Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сыххӕстты стай сывӕллонӕй фылдӕр бӕллицтӕ. Ацы бонты бархионты батальон Аланийы хӕстонтӕ ногазон лӕвӕрттӕ бакодтой интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр сидзӕр сывӕллӕттӕн. Хӕрзаудӕн акцийы хайад райста Национ банчы сӕрдар Джиоты Жанна дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр бузныджы нысанӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисон ногазон мадзал ӕмӕ барухс кодтой хӕстонты зӕрдӕтӕ. Батальон Аланийы хӕстонтӕ Цхуырбаты Гурам ӕмӕ Бекъойты Дмитрий ног азы размӕ батальоны хӕстонты номӕй лӕвӕрттӕ бакодтой Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион кълӕсты хъомылгӕнинӕгтӕн. Хӕрзаудӕн акцийы хайадисӕг ссис Национ банчы сӕрдар Джиоты Жаннӕ дӕр, кӕцы ӕмгуыст кӕны батальон Аланиимӕ ӕмӕ у дӕлхайы минӕвар Хуссар Ирыстоны. Бузныджы нысанӕн сын скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой ногазон мадзал. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы батальоны хӕстонтӕн бастдзинад ис интернаты директоримӕ ӕмӕ раразмӕ кодтой фӕндон проект Бӕллицты заз бӕлас сорганизаци кӕнын, цӕмӕй сыххӕст кӕной сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Ацы хъуыдыйы фарс балӕууыдысты се ппӕт дӕр ӕмӕ йӕ сыххӕст кодтой. Скъолайы директор куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕхцондзинад ӕрхаста проектмӕ бацӕттӕ кӕнын, фыстӕджытӕ ныффыссын ӕмӕ сӕ заз бӕласыл сауындзын. Лӕвӕрттӕй алкӕцыйы дӕр хӕстонтӕ ӕвзӕрстой хъарм ахастимӕ. Иуыл фылдӕр рӕстӕг нын ацыд хъазӕн бегемот ссарыныл, зӕгъы Цхуырбаты Гурам. По-разному сынчудысты самокат зымӕгастӕу самокат нарай сывӕллӕн хи къапъистӕгӕн чудис бегемот. Бегемот мӕджы не ссарӕн, ахӕм хъазӕн нӕ уыдис. Уӕддӕр ссардтам ӕй тыхмӕ фыдӕй, диссаг сты, нӕ гыццыл хъазӕн у, фӕлӕ Фӕлӕ бегемот. Фӕлӕ именно бегемот мӕ хъуыды баззади. Батальон Аланийы хӕстонтӕ фесты дыууӕ дихы, сӕ иу къорды хӕс кӕны цӕгатирыстойнаг сывӕллӕтты бӕллицтӕ, дыккаг хай та Хуссар Ирыстоны. Ацы хъуыддаг нын нӕ командир стыр поддержка радта, арфӕйы ныхӕстӕн ралвӕстой сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сын фӕсинтӕ кӕнӕм. Подаркъатӕ нын сарӕзтой. Подаркъатӕ уыдысты мӕнӕ директоримӕ связь кодтам ма сын, писмотӕ ныффыссын кодта сывӕллӕттӕн. Естер ногазон бӕллиц сыххӕст 11-аздзыд Хъӕцмӕзты Денисӕн дӕр йӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый рагӕй бӕллыд электромобильмӕ, арӕх-иу дзырдта йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдӕн, цӕмӕй йын ӕй балхӕной. Бынӕттон телеканалыл проектмӕ ногазон бӕллицы фенгӕйӕ Денисы хистӕр хо сфӕнд кодта Митын Дадамӕ фыстӕг ныффыссын. Уый фӕстӕ бахатыд йӕ нанамӕ, цӕмӕй фыстӕг ахӕсса проектмӕ. Телеуынынады агъуысты Гӕсӕрылойы фембӕлд Национ банчы сӕрдар Джиоты Жаннӕйыл, кӕцыйы ныфс бавӕрдта, батальоны номӕй чысыл лӕппуйы бӕллиц кӕй сыххӕст кӕндзӕн, уымӕй. Мы пришли на елку и от имени батальона поучаствовали в благотворительной акции «Моя новогодняя мечта». И когда я выходила уже со здания телевидения, навстречу мне попалась бабушка, которая принесла письмо внуков. В письме было написано, что хотят электромобиль детский. Естественно, Скиф, когда узнал об этом, он сказал, что обязательно мы должны исполнить это желание ребенка. И вот сегодня мы пришли вручить подарок. Уӕлдай ма письмо, Хой желание. Ног азы размӕ Митын Дада бахоста Карсанты Иваны хӕдзары дуар дӕр. Митын Дадамӕ уый йӕ фыстӕджы ныффыста, цӕмӕй йын балӕвар кӕна квадрокоптер. Иваны нана Лохты Рита бузныджы ныхӕстӕ загъта батальон Аланийы хӕстонтӕн, йӕ хъӕбулы хъӕбулы бӕллиц кӕй сыххӕст, уый тыххӕй ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Фӕнды зӕгъын, стыр бузныг зӕгъон мӕ внукы номӕй дӕр, мӕ бабушкоты номӕй, иуылдӕр бабушкоты номӕй дӕр. Стыр бузныг батальон Аланийӕн, ахӕм подаркотӕ нын кӕй сарӕзтой нӕ сывӕллӕттӕн. Арфӕ кӕнӕн иуылдӕр кӕмӕндӕр Ирыстоны лӕппутӕн канд батальонӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны лӕппутӕн дӕр стыр бузныг ӕмӕ сыл аллос дӕр нӕ низӕй нӕ мастӕ сӕ ӕгас иумӕ цӕвӕг. Махӕн дӕр ницы хъӕн, нӕ лӕппутӕ дзӕбӕх уӕд, ӕндӕр ма ницы хъӕн. Хӕрзаудӕн акци ууыл нӕ фӕцис, батальоны хӕстонтӕн лӕвӕрттӕ бакодтой ӕндӕр сидзӕр сывӕллӕттӕн дӕр. Бархионтӕ барухс кодтой Дзауы районы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕтӕ дӕр. Ам дӕр сывӕллӕттӕ ныффыстой сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ сын сӕ хӕстонтӕ сӕххӕст кодтой. Потому что сегодня вы здесь с нами, живые, здоровые, невредимые, да еще и вот с такими подарками. Вот мне сказали, что вы родственники Деда Мороза. Ну да. Так, да, в шутку. Но я думаю, что никакой Дед Мороз ни один не сравнится с вами, потому что Дед Мороз, он, скажем, по секрету, он немножко лицо такое вымышленное, а вы настоящий, вы наши защитники. Мах нӕ ферох кодтам Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар дӕр, банысан кодта Цхуырбаты Гурам. Национ банчы сӕрдар Джиоты Жаннӕимӕ уыдон уыдысты районы центры. Дед Мороз зоны хабӕрттӕ бахъуыдытӕ зоны суахъӕу куыд хъӕуи зоны мӕн сӕ бахӕс кодта сӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕна. Ацы бонты ног азы ӕрбалӕуды размӕ бархионты батальон Аланийы хӕстонтӕ сыххӕст кодтой 80 сывӕллонӕй фылдӕры бӕллицтӕ. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Медойты Ренат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Уӕздан адӕймаг ӕмӕ хорз журналист. Ахӕмӕй зонынц йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм Биазырты Роланды. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта газет «Хурзӕринӕн» ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Роланд ӕрмӕст хорз журналист нӕу, фӕлӕ ма у фараст чиныджы автор дӕр. Ацы периодикон мыхуыр банысан кодта йӕ 100 азы юбилей ӕмӕ мах дӕр арфӕ кӕнӕм ирон аив дзырды дӕсны газеты рагондӕр кусджытӕй сӕ иу Биазырты Роландӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ йын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды. Республикӕйы сгуыхт журналист, фыссӕг, уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг, газет «Хурзӕрин»-ы рагондӕр кусджытӕй сӕ иу, газеты сӕйраг редакторы хӕдивӕг Биазырты Роланд 40 азӕй фылдӕр радта ацы газетӕн. Йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ та ирон журналистикӕйы раз цъус не сты. Скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр фидӕны журналист фыста уацтӕ ӕмӕ чысыл радзырдтӕ ӕмӕ сӕ мыхуыр кодта районон ӕмӕ областон газетты фӕрстыл. Цхинвалы пединституты каст фӕуыны фӕстӕ кусынмӕ бацыд газет «Советон Ирыстонмӕ» ӕмӕ дзы кусы абоны онг. Ирнӕм рагӕй чи кусы, уыдонӕн уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы куыстӕн сӕ зӕрдӕ сӕ уд дӕттынц ӕцӕгӕй дӕр ӕмӕ тынг хъӕугӕ адӕм сты ныртӕккӕ дӕр. Сӕ иу Биазырты Роланд, мӕ хӕдивӕг. Уый дӕр тынг рагӕй кусы, стӕй у фыссӕг йӕхӕдӕг. Ахӕм дзӕбӕх цыбыр радзырдтӕ йын ис. Алкӕцы дӕр дзы цыдӕр нысанимӕ хъуыды кӕнын, хъуыдыйы бафтауы адӕймаджы. Йе рмдзӕф дӕр, алцыдӕр ацы адӕймаджы йӕ уӕздандзинад, йӕ быхсондзинад, йӕ ахаст адӕммӕ дӕр, коллективмӕ дӕр. Нӕуи дӕр йӕ фӕлтӕрддзинад уыйбӕрц стыр аргъ ын кӕнын ӕмӕ уый мын ам куы нӕ вӕййы, уӕд мӕнӕ цыма уӕлдӕф мын нӕ фӕфаг кӕны, афтӕ фӕхатын мӕхи. Уый иуырдыгӕй мӕн уымӕ гӕсгӕ ӕппӕты фыццаг мӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ фӕцӕрӕд ӕмӕ йӕ къахы ных дӕр куыд никуал сриса, ахӕм амондыл Хуыцау саккаг кӕнӕд. Цалынмӕ йӕм тыхтӕ ис, уӕдмӕ цӕмӕй немӕ уа ӕмӕ немӕ куса. Биазырты Роланд куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыцы дуджы ирон журналисттӕ сӕ куыстыл уыдысты бирӕ иузӕрдиондӕр. Бӕрндзинадон ахаст куыстмӕ ӕххӕст кодта стыр химӕдомындзинад. Уӕды газеты стыр коллективы куыстой бӕрзонд профессионал журналисттӕ ӕмӕ фысджытӕ, зынгӕ советон ӕмӕ партион архайджытӕ, кӕцытӕ ном кодтой газетӕн. Уыцы заман периодикон мыхуырӕн уыд стыр ӕндӕвдад ӕхсӕнадыл, ӕмӕ газеты тираж та уыд 14 000 экземпляры. Хурзӕриныл 100 азы кӕй сыххӕсти, уый цъус рӕстӕг нӕу, цъус азтӕ не сты ӕмӕ ис азты дӕргъы йӕ адӕмимӕ фӕссыдис мӕ ӕрхӕццӕ ис абоны онгмӕ, ӕппӕт йӕ хъыгты, йӕ цинтӕ йӕ адӕмимӕ дих кодта ӕмӕ афтӕ рауадис мӕ газетӕн йӕ фыццаг номеры рацыд. Ног азимӕ баиу ис, ног азы фыццаг бонимӕ мӕ нӕ газет коллективӕн арфӕ кӕнын. Газеты рацыдыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый охыл дӕр ӕмӕ ног азы сӕраппонд дӕр мӕ сӕсдзӕн ардзы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ сфӕлдыстадон архайды дӕр ӕмӕ сӕ хисӕрмагонд сӕрды дӕр. Ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕгас Ирыстоны адӕмӕн дӕр сӕ азтӕ сыл хуыздӕрӕй-хуыздӕр ссӕуӕд, азӕй-азмӕ хуыздӕр ӕмӕ амондджындӕр кӕнӕд. Ирон аив дзырды дӕсны Биазырты Роланд ӕрмӕст журналист нӕу, уымӕн мыхуыры рацыд фараст чиныджы, уыдон нымӕцы радзырдты ӕмӕ публицистикӕйы ӕмбырдгондтӕ. Алы уацмысы дӕр автор бӕстон ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ дзуры ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтыл, раргом кӕны адӕймаджы миддуне, уымӕн йӕ цард, йӕ зындзинӕдтӕ, йӕ уарзт. Роландимӕ ӕз раздӕр типографияйы куыстон. Мӕ хирӕн 20 азы дӕргъы редакциямӕ рахастӕн, ракодтой мӕ кусынмӕ. Уырдыгӕй дӕр афтӕ зыдтон, Роланды куыд хорз кусӕг, ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕ ныртӕккӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ Роланды къухайст, мӕ армдзӕф алкӕцы материалыл дӕр зыны. Афтӕ балӕгъз кӕнын байдауы ӕрмӕджытӕ. Мӕ адӕймаг мӕнӕ сӕ афтӕ дон нуазӕгау, нуазӕгау адӕймаг афтӕ сӕ айсын байдауы ӕрмӕджытӕ. Роланд уӕлдай дӕсныдӕр у сатирӕйы жанры фыссынмӕ. Фыссы радзырдтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Сгуыхт журналисттӕн кад ӕмӕ аргъ кӕнынц йӕ коллегӕтӕ. Хорз ном ын ис, чи йӕ зоны, уыдоны хсӕн дӕр. Уый у зӕрдӕхӕлар, уӕзбын ӕмӕ цӕстуарзон адӕймаг. Редакцийы коллективӕн Роланд у ӕввахс ӕмӕ уарзон адӕймаг. Цӕмӕйфӕнды дӕр ӕм бафӕрсын байдам алхаттӕн радты бӕстон дзуапп. Кӕд уӕззаумӕ ахсджиаг куыст кӕны, уӕддӕр йӕ куыст ахӕм афтӕ тынг уарзы ӕмӕ дзы фӕллайын нӕ зоны. Роланд редакцийы ӕвзонг фӕлтӕрӕн алы хъуыддагӕй дӕр у цӕвиттойнаг, ӕнӕвгъауӕй сын амоны журналисты куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Нӕ зынаргъ Роланд, нӕ зӕрдӕ дӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, бинонты амонд ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджытӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы кусджытӕ дӕр зӕрдӕбын арфӕ кӕнынц газет Хурзӕрин-ы рагондӕр кусджытӕй сӕ иу Биазырты Роландӕн, стӕй ацы мыхуыры органы коллективӕн, газеты ӕнусон юбилейы цытӕн. Ӕмӕ сын зӕгъӕм фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон мадзал. Театры артисттӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты аив музыкалон номыртӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Уый фӕдыл нын радзырдта паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Новогодние праздники 3, 4, 5 числа 12 часов дня. Мы будем показывать интерактивный детский спектакль под названием «Новый год. Смурфики». И мы приглашаем всех детей. Рассчитываем мы на детей с детсадовского возраста, потому что артисты с ними будут играть прямо в зале тоже. И дети тоже увидят своих любимых героев, которых они всегда видят на экранах телевизоров. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕв иу градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕв ӕртӕ градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕв иу градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.